Aria Flow. This is the second time in LA. We are so pumped to be back in LA again. 皆さんにまた会えて嬉しいです。Thank you for loving Japanese anime. Thank you for loving Japanese music. Thank you for your big love for Flow. No matter the distance between Japan and US, but we are connected by anime and music, and this connection is eternal. Thank you so much. Alright, next song, theme song を片田舎のおっさん牽制になる This song called Alright. ありがとう。
bring you the best love songs with a set list of songs only Naruto. We hope you see come see From World Tour 2025 Now to the Rock. Please check out our website and official social media. 皆さん US トア遊びに来てください。待ってます。よろしくお願いします。それと alright, today our bassist Gods couldn't be here with us. He is recovering from a surgery. We are sorry he can't be here, but we have two great bassists to help us all. Everyone, 紹介します。ベーシスト、イサムタクタ。それじゃあ今日はこのスペシャルバージョン2 Flow 皆さんで楽しんでいきたいと思います。まだまだいけますかね。 Are you still having fun? もっともっといこうぜ。 Alright, next song Special Naruto's cover song This song called はるか彼方。
じゃあ Let's do a big jump together. Okay? Alright. それじゃあちょっとゆっくりでいいね。Please sit down. Please sit down. Thank you. Thank you so much. Alright. Drums count. 1, 2, 1, 2, 3, jump. Okay? Alright, okay? Alright, それじゃあいきますよ。Are you ready? Are you ready? Alright, drums, come on. 1, 2, 1, 2, 3, 1. Screaming pain, hearing loud in my brain. But I go and straight ahead with this car.
When I say 3, 2, 1, go, when start here, do other side. Okay? Alright, and でっかいのお願いしますよ。Are you ready? 3, 2, 1, go! Sing with us. Come on, come on, come on. 1, 2, 3, go. の仲間たちと全てを巻き込み心の下がこの仲間たちと全てを巻き込み心の下がこの仲間たちと全てを巻き込み心近くこの仲間全てを巻き込み志高くじゃあせっかくなんでみんなで一緒に写真撮ってもいいですか？ Let's take a photo together. Okay? それでは皆さんちょっと集まっていただいてみんな写ってるね。全員写るからね。全員写るからね。I know, me too. Like, there's something. みんなでAlright, we're not saying 3, 2, 1, follow, okay? いきますよ。それでは、いきます。3, 2, 1, follow! One more? One more. One more いきます。
3、2、1、follow! Thank you! ありがとう！どうもありがとうございます。それじゃあ皆さんね出てきてくれたんで最後に一言ずつこれねなんと思います。まずはアスリズム。We are so happy to be back at Anime Expo. Thank you so much. じゃあ北谷ひろし。I'll be back. トゲなしトゲあり。とっても楽しいライブでした。I want to come back LA. Thank you. はい桜坂46。はい、本当に最高楽しかったです。ありがとうございました。Thank you so much. I love you. そしてグランロメオやることです。ありがとうございました。今度一緒にまた会いましょう。バイバイ。久しぶりの LA 最高でした。さっきも言いましたけどまた絶対来ます。また会いましょう。ありがとうございます。どうもでした。それじゃあラストWhen I say Anime Expo, everybody say 最高 OK? OK? OK ありがとうございます。それでは本当に今日はどうもありがとうございました。